Fatalo fatu, Kamupani a tinama Tamaitai, lausunga tamato ina, malfaritua, loa tato e kalesia, whapei lato mai mua mai. Ole manatu au tu, ua fuli e seina le maa. Tusi fai tau, lukan duas fulfa, fai upu mua se yo ele valu. Ao le matua, maua mai ile luka e luas fulfa, fai upu e lua maritolu. Ua iloa i latou, ua fuli e seina le maa, nai le tuunga mau, ona latou luatu lea i titonu, a ele i loa le tino. Fai mai le autu, ua fuli e seina le maa. O le whailonga ma le mamana o le sili ese o ngaruenga a le atua. Ina ua whaatau i lalo ina ai e le atua le maa losi o le oti ma le tuunga mau. I se ola fau ma le tai au fau. Whai mai le moli mau e mātaio. Tai au le nei ma le aso le nei. Wa tō le mafui. Wa lulu wina whaavai o le lalolangi. Wa fuli e sea le maa sai le ngutu o le tuunga mau. Wa tia foi le a ngelu i ona luma. Le aso ma le tai au wa whaatau nu inai le mea wa finga ngalo ai le atua mo le lalolangi. Wa o le itu waso le atua se itapena lo whao la tanga ma le tasa o le tonga. Tapena to atasi ai le atua. Tai au le na tali umai fesilia le lalolangi. Tai au le na whaali ai le atua le lalolangi. E moni ia o ia o le tupu. E moni ia o ia o le mesia. E moni ia o ia o le whaola. E pei ona sili tina i le tai au na o ai le tunga mau. Sapo pole ma whememea. Ai atu, ua tali e le atua la fisili. Ua umo na tapena e le atua le ala. Ua uma na fuli e sea e le atua le maa. Mai le ngutu o le tunga mau. Tali ele atua fesili le tangata popole, ma whememea. Saunia ele atua lo tangata, e avea ma tangata fau. Wa leo toi tangata tuai. Ai, wa e tangata fau. E te maimoa, ma e sila ile mamalu malona sili ese. E whaava enga vai iai. Ai wa utufa tasia le tasi ma le lua e whapea. Wa sofa Yesu le oti ma le tunga mau, o le whailonga o le manu malo. Ua whailoa ma tau atu le manu malo o ke riso. O le whamoe lea na tapena le atua mo ona tangata. O se ala fau se io ai ma le fia. A whai ua manu malo le alio Yesu ke riso i mea uma. Manu malo mai le sasa, ma le whaingata o le sa tauro ma le tunga mau. O ina e te ilo ai, ma o ilo ai. E le mawhai e se maalosi o i lalongei, malunga. O na vauia le taimi ma le aso le atua. Ta pena ai le sa o le tonga mo tato uma. O le mea lea na finga ngalo ai le atua mo oe ma. Ta oe ta lai, le tala o le manu maalo keriso. Whamawina le matau mau le tusia ma reko sfulu ono, ao le whai upe 5. A mauso taimi, on whai tau wailea. Maenga i tolu. Ua mata tau i latou, ona o le ai o se whaatua tua. A oanga i maile sa valinga le nuu o le atua mai ai kupito. E wha moe mo le nuu fola ina. E peo na tu sia le whea ngainga tuai. E le whai ngō fia sa valinga. Tele wha fita auli sa whaui mai ai le atua lo na nuu. Malona wha moe. Ina ia tofo ina le loloto o le whaatua tua o na tangata. Tele foi venga na whaia le atua au wala mai a mose. Ai le whapea na tu mauaiso la tautar tanunga. Na o lava ina ngā lala le fia ai. Na la ngona le leo whapea. E siri eire toi foi ai kupito na ilo le oti le vau. Ala leo whau au mai i le whea ngainga fau e so o Yesu.
Na whātia le whaolanga Iesu mo na soo I lungo le sami, I le awha. Na manino mai le ngau I, o whātua tua o le au soo. Ina ua whātia o tau wha ai Iesu le la tau wa. Ala lea whai mai le tau alanga le tangata o fiola. Iesu, e te lea lofa mai ea o le amatau whano. Na tū lai Iesu ma whapea na upu yon soo. O whea ea o iai lo tau whātuatua. O le wala au ma le mautonu o le tangata wa le ai se whātuatua. Ai se ilonga o wawenga, whātua ai loa fo I lea o na whātuatua. Na o lava I le tunga mau, whapea ma lona toi tū mai. O iai lava le langona fefe. Ono o le ai o se whātuatua. A poto Iesu I la fiafe, so o Iesu I la fiafe au pito I lunga. Na lātou wa aia se tangata ofu sina. Na lilo yo lātou manatu o Iesu. A wana langona lo lātou fefefe. A wā ana le fe talai Iesu e whapea. Au atou te mata. Aiwa ai mai o lima, mo uwae na tutu I whao. Mo lo I tū na tu ia I le tau. O le nā whatu ātari tonu ai loa, ma ua le ai se fefe. O le wha mai fo I lea o lo mau ai tātou to tele o le au keusiano. E fia ma pepese le whatuatua. Ai tai o lo I whawhitauri. Pito lo I tua le whatuatua. Ai wha mua I luma le fefe. Se I longa foi o ni wawenga. Whatu ato I loa foi lea o na whatuatua. Wha mawina le matou mau le tusia ma reko sfulu onu. Ao se vaenga o le whai upo e ono. Vaenga I wha. E leo I nei o ia. A ua toitu mai na I le oti. O ia upu ale angelu I tina e to lua ia na asia le tunga mau o Iesu. Peo na iai le moli mau a mareko e valu, fai upu e ono. Ina ua wa aia e tina nei e to alua le tunga mau, ua tu ufua. Malangona ai le matata un whapea ifo. Whapea ifo ai o lama faufaunga, ua ngā uia le tino mali o Iesu. Peitai, na whai loa ai le angelu a lo toi ai Iesu I le tunga mau. Ai wa toi tu mai. Sa whapea o na la tari tonu ai. O le fesili telefoi lea mo I tātou o tā ua te kerisiano. Pe wha amata o tātou tonu lava o tunga mau o langsala. E fua lava lau tali I leo langa o lo e nofo, ma o lo e so e fua ma o lai le nei lalulangi. O na e mauti noa lea. O lo e nofo pea tunga mau o langsala. E le wha ingo fio na tātou o ese mai, I o tātou tunga mau, na tanu mi ai I tātou o no langsala. Pe tai, ana le ai le ali lea mawhai ai. Ona tātou o ese mai, I o tātou tunga mau tanumia. Ai o tātou tu whaatasi ma Iesu, mai le oti ma le tunga mau, o le wha o le tanga, na ia tapena mo tātou. Ai o le tautu manu malo mai o Iesu, mai le oti ma le tunga mau, o le whai longa na ua ia fuli a sei nai le maa, sa whai ma pāpupuni, o la tātou wa ai I le wha o le tanga. Ono Iesu. Amen. Wha ma atu le mātou mau I le pese lo wailunga I wha mole. E ka mai kua wha mole. Sengi le vave au ele malama le tala le mo oe le tala le mo au o Miriam Maria le makatara le tala le mo oe le tala le mo au na fata wina mea manoni e
no Kamupani mo lātou tai tai, a pe lātou mai mua mai, ona Iesu, amene.